Oke, welcome back to my channel. Sebelumnya saya ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dimana kita akan unboxing Aspire 3 AMD Athlon 3050. Nah, ini RAM-nya sudah 43, SSD-nya sudah 512, Windows 10 original, dan Office Home and Student 2019 sudah include ya, original. Langsung untuk mempersingkat waktu, kita akan langsung saja Aspire 3. Nah, ini untuk adaptornya cukup kecil, 45 watt, juga powernya. Nah, ini colokannya kecil ya. Laptop ini kita rekomendasikan untuk sekolah ya, atau sekolah dari rumah, juga untuk pekerja standar saja. Untuk multitaskingnya mungkin harus di-upgrade ya RAM-nya, karena laptop ini bisa di-upgrade sampai dengan 20 GB. Nah, ini kita coba untuk kamera ya. Kameranya 0,3 megapiksel. Kita cek tuh ya, 0,3 ya, standar sih, cukup lah. Nah, oke, langsung saja kita ke bodi belakangnya. Nah, ini warnanya coral black ya. Jika dia belum bisa dibuka untuk satu tangan, nah, ini RAM-nya 4 GB, AMD Athlon 3050 dual core, AMD Radeon Graphics 498 MB atau 500. Nah, di akhir video kita akan upgrade RAM-nya menjadi 8 GB. Nanti kita akan lihat grafiknya akankah nambah. Oke. Nah, ini layarnya juga HD ya. Di Aspire ini cukup slim ya, beratnya kurang lebih 1,5 kg. Nah, ini untuk slot USB 2.0 nya ada satu, dan jack 3.5 nya. Bezelnya tipis sekali, lumayan tipis nih. Untuk sebelahnya ada RJ 45 HDMI dan USB 3.0 2 unit atau 2 buah ya slotnya, juga sama power di ujung. Nah, ini untuk video langsung saja kita upgrade ya RAM-nya, karena sebelumnya 43, kita akan tambah lagi 43 DDR4 2666. Untuk tipenya kita pakai tipe Lexar. Ini sudah dibuka bautnya. Kita akan bongkar ke dalamnya. Oke. Nah, di mana ada slot harddisk ini sebelah kiri pojok. Kipas fan-nya, juga untuk slot RAM-nya. Nah, ini baterainya dan SSD bawaannya ya. Ini ya. Seperti ini jadi dalamnya ya. Bisa di-upgrade juga harddisknya atau SSD SATA. Ini langsung saja kita tambahkan RAM 4 GB Lexar DDR4 2666. Wah, sebang terbalik. Oke, Mas Ara ini teknisi kita. Nah, jangan lupa copot ya sebelum pasang RAM, dan juga pasang kembali baterainya. Nah, kita langsung cek RAM yang tadi kita pasang atau terbaca atau tidak, gitu maksud saya. Jangan lupa pasang bautnya. Untuk upgrade-nya saya sarankan di resminya ya, karena takutnya nanti void garansinya. Sebagai informasi saja.
Nah, sudah kita update. Nah, ini untuk grafik RAM-nya terbaca 2 GB setelah kita upgrade RAM-nya menjadi 8 GB. Sebelumnya 498. Oke. Lumayan sih. Buat game-game ringan ya. Atau desain-desain ringan. Nah, ini untuk keterangan text manager dari memorinya CPU ya. Dan lihat sendiri. Jadi gimana? Apakah Anda tertarik untuk membeli Aspire 3 AMD Athlon 3050? Jika tertarik langsung saja. Oke, cukup sekian video dari kami. Saya ucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Wassalam.